Ia mata poma bak uro raya. Selamat tinggal bulan Ramadan, nyokatro datang bak uro raya. Seditat hati pomakan wayang, gotro diriwang anak si bijeh mata. Anak mutua anak boh hati, kawala jule ba uro raya. An poma harap harta muke, gasih lon sabe anak kegata. Kan poma harap harta melimpah, ulun tapapa ne pomaka tuha. Adam na manteng sino tu ayah, hana tak susah lagi yang kakak. Poma prenggata lon dua ba pintu, ia mata lon ro tu ingat ananda. Tekedi gata hana troh tawa, di dalam lumpo tasawa poma. Doa poma sampai ba Allah, begata gunda ne puja Rabbana. Poma mendoa gata be susah, walau lon tak persiblah tan sajan gata. Wate tuh gata ne dalam kandungan, poma tak senang Allah karunia. Dalam berdoa sabi lindungan, Allah beri sehat badan sampo lahir gata. Si malam bunga hana poma ija melape pelimbut gata. Wate gata grah poma tat sedih, susu pi habe ibu poma tuka. Wate badan tu gata tat sum, di dalam limung poma pedoda. Betat poma he gata ulun sang on si yung lun pandang gata. Oh katro wate gata si kula, poma gembira pusok ngen baje. Bagah lon bedah walau jula tagun bugata ne bahang bersakit ulem. Wate gata dari sikula, ruh ngan ija pomala sampo. Buka terhidang di atas meja, ulun preh gata ne sama tapajo. Wante tagun bu berkahanale, ia mata jile mu utang sigra. Ba urang lingkahana dibrile, sebab kasabe ngon bayu hana. Lon jatung upa jak pula pade, lam ura rele lon jak semula. Kadang lon tengah ladang atu hangle, badan megule hana poma kira. Wante poma riwang lon puo kaya, di atu ule hana terasa. Lon ba upekan tukangan baje, begata male ne troh uro raya. Kadang pomae atu hati kabro, gaso ulon jo kepada gata. Baje ka bekah tetap pomasuk, sakit ngen batu han poma kira. Anak mertua jantung bohate, sang mehmuke lapih mutiara.
Gata hai ane laksanakan de cahaya hati si bijih mata. Wate gata di wate malam sambilon pandang laksa kejora. Cahaya mencuhu dalam sepot kelam gata penerang di dalam duka. Bukit barisan sambung-sambung, jalan melinggong nanggro antara. Poma kegata ne sabelon junjung, nebri ya Rabbon berbahagia. Jino dewasa gata anulun, gata disanjung karena jasa poma. Karaya pangkat remoh tu gedong, pakan ke ulun tan sajan gata. Tu ire hati ne mendarah jantung, tapu dua ulun ba urung lingka. Bak pante jompo takumbah ulun, Allah epolon ka ono kada. Hana poma perle rumah yang mewah, ulun tapapa ne ngenjaro gata. Olon ja umon badan lon rebah, gaki mekilah sohiro hana. Ane mutua, ane bohate, gleh tad hate, pomah kegata. Pomah mendoa bak Tuhan sabe, be'e sampe ne tau bak pomah. Bungong mulu tinggai si tangke, tabuh lambate hidang keraja. Kadang pipajan pomahanale, doa besabe kirim legata.